Sini saya akan menjelaskan tentang penyakit batu. Sebelumnya, apakah batu itu? Batu adalah suatu refleks psikologi protektif yang bermanfaat untuk mengeluarkan dan membersihkan saluran pernafasan dari dahak, debu, zat-zat perangsang yang dihirup, partikel-partikel asing, dan unsur-unsur infeksi. Orang sehat hampir tidak batuk sama sekali berkat mekanisme pembersihan dari bulu getah di dinding bronki yang berfungsi untuk menggerakkan dahak keluar dari paru-paru menuju batang tenggorokan. Batuk bukanlah merupakan penyakit. Mekanisme batuk timbul oleh karena paru-paru mendapatkan agen pembawa penyakit masuk ke dalamnya sehingga menimbulkan batuk untuk mengeluarkan agen tersebut. Di sini ada gejala dan penyebab batuk. Gejala yang pertama, demam yang tinggi disertai otot tubuh yang kaku. Kedua, bersin-bersin dan hidung tersumbat. Ketiga, sakit tenggorokan. Ini ada penyebabnya, yaitu yang pertama umumnya disebabkan oleh infeksi saluran pernafasan bagian atas yang merupakan gejala flu. Yang kedua, infeksi saluran pernafasan bagian atas atau disebut ISPA. Yang ketiga ada alergi. Yang keempat asma atau tuberkulus. Yang keempat ada benda asing yang masuk ke dalam saluran nafas. Yang kelima ada tersedak akibat minum susu. Yang keenam ada menghirup asap rokok dari orang sekitar. Ada pula jenis-jenis batuk. Yang pertama ada batuk berdasarkan produktivitasnya. 1. Batuk berdahak atau batuk produktif. Batuk berdahak ditandai dengan adanya dahak pada tenggorokan. Batuk berdahak dapat terjadi pada adanya infeksi pada saluran napas seperti influenza, bronkitis, radang paru-paru, dan sebagainya. Kedua, ada batuk kering, yaitu batuk non-produktif. Batuk yang ditandai dengan tidak adanya sekresi dahak dalam saluran napas, suaranya nyaring, dan menyebabkan timbulnya rasa sakit pada tenggorokan. Yang kedua, ada batuk berdasarkan waktu berlangsungnya. 1. Ada batuk angkut. Penyebab batuk ini umumnya adalah iritasi, adanya penyempihan saluran nafas akut, dan adanya infeksi virus bakteri. 2. Batuk kronis. Batuk kronis adalah batuk gejala batuk yang terjadi lebih dari 8 minggu. Batuk ini biasanya menjadi petanda atau gejala adanya penyakit lain yang lebih berat seperti asma, tuberkulosis, bronkitis, dan sebagainya. Di sini ada penggolongan obat. Yang pertama ada zat-zat sentral atau antitussiv. Obat-obat ini menekan rangsangan batuk di pusat batuk terletak di sumsum lanjutan dan mungkin bekerja terhadap pusat saraf lebih tinggi di otak dengan efek menenangkan atau sedatif. Zat-zat ini dibedakan antara zat-zat yang menimbulkan adikasi dan non-adikasi. Yang pertama ada zat-zat adikasi, yang termasuk zat-zat ini adalah candu dan kodein. Zat ini termasuk kelompok obat opioid, yaitu yang memiliki zat sebagai sifat farmakologi, dan opium atau morfin. Berhubungan obat ini mempunyai efek ketagihan atau adikasi, maka penggunanya harus hati-hati untuk jangka waktu yang singkat. Yang kedua ada zat-zat non-adikasi, yang termasuk zat-zat ini adalah noscapin, dextromethorphan, pentoxicin, ada antisipatin juga termasuk misalnya promethazine dan fendekinolone. Penggolongan obat batuk yang kedua yaitu zat-zat perifer. Obat-obat ini bekerja di perifer dan terbagi dalam beberapa kelompok, yaitu ada ekspektorat. Ekspektorat ialah obat yang
dapat merangsang pengeluaran dahak dari saluran pernafasan. Obat ini bekerja melalui suatu refleks dari lambung yang menstimulasi batu. Yang kedua adalah obat mukolitik. Mukolitik ialah obat yang dapat mengencerkan sekret saluran pernafasan dengan jalan memecah benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida dan sekutu. Mukolitik memiliki gugus Love-Dearly. Ketiga adalah emolisia, yaitu memperlunak rangsang batu dan memperlicin tenggorokan agar tidak kering, serta memperlunak selaput lendir yang teriritasi. Zat-zat yang sering digunakan adalah sirup, zat lendir infus, dan gula-gula seperti drop, akar manis, permen, dan sebagainya. Contoh obat batu yaitu ada kodein, Nescafin, dextromethorphan, promethazine, oxcomazine, dan difehidramin. Di sini ada contoh obat yang di pasaran. Pertama ada Benadryl DMT, indikasi mengurangi batu yang parah dan membedel serta gangguan saluran pernapasan yang disebabkan oleh pilek, alergi, atau bronkitis. Kontraindikasi gangguan fungsi hati atau ginjal. Ada fikih Formula 44, indikasi meredakan batu yang tidak berdahak atau yang menimbulkan rasa sakit. Kontraindikasi penderitaan hipersensitif terhadap obat ini. Word expectorant, indikasi meredakan gejala batuk produktif, bronkitis, atau emfisema. Kontraindikasi ulkus di hamil menyusui. Baiklah itulah penjelasan dari saya yang mengenai penyakit batuk. Baiklah, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.